Helo, fy enw yw Deborah Phillips. Dwi'n 42 blwydd oed. Dwi'n byw yn Crymych yn Sir Benfro. Dwi'n byw da fy nheulu, Geraint, Siona sy'n 10 a Llyr sy'n 4 oed. Dyn ni'n ffarmio fferm fynydd, teuluol, sy'n 300 erw. Ar y ffarm, mae rhaid i fi wneud unrhyw job sy'n eisiau. Godro, dreifo tractor, wyna, dipo, dihorno lloi a sbaddu beth bynnag sy'n eisiau. Mae pob un sy'n nabod fi yn gwybod bod fi'n ddim yn cymeryd bywyd yn rhy serious o gwbl, ond ar y rhaglen yma dwi'n gobeithio na'n eitha da i profi fy hunan a ran fwy o bobl bod fi yn gallu gwneud pethau fel hyn.